Vea 7.5 ʻi he houa ʻanenai ange koeʻuhi ko e ouau misa. ʻUluaki misa fakafetaʻi ʻo e Pātele ʻa Langilua Kivalu. Naʻe fakahoko ia mei he falelotu Malia ʻImakulata mei Tofoa. Pea ko ʻetau aʻu mai eni ki he konga hono ua, ko ʻetau kātoangaʻi fiefia e lavameʻa kuo fakahoko he pātele. Pea ʻoku tau ʻi he holo fale masiva ai mei he Kolisi Taelulu mei Haveluloto. Fakamafola ko eni ʻoku ʻoatu ia mei he holo fale masiva mei he ʻapiako Taelulu mei Haveluloto. Mei Haveluloto pea ʻoku ʻoatu ʻa e talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he peesi Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Naʻa tau kau fakataha pē foki ʻanenai, pea ko e houa ni te tau toe kau fakataha pē foki. Ko e holo Taelulu kuo ʻosi maau mālie pea kuo fonu ʻi he ngaahi fie matavela ʻa e fāmili pea mo e kāingalotu ʻo Pātele Langilua Kivalu, koeʻuhi ko e māfana mo e fiefia ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ko eni ʻoku tau fai hono kātoangaʻi, e ʻaho fakakoloa ko eni ʻoku tau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi mo e talitali loto māfana kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he peesi Facebook ʻa e FM 87.5. Talitali lelei kimoutolu ki he holo fale masiva ʻi he houa ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ngaahi teu ʻa e fāmili. ʻA e ngaahi teu ʻa e fāmili. Pea ʻoku talitali lelei atu kimoutolu kotoa pē koeʻuhi ko e tokolahi ʻi he fāmili, tatau pē ʻi he fāmili tamai mo e faʻē ʻo e pātele ko e lele mai mei tokelau. Ko e kāinga mei he ongo Niua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ngaahi ohi tama lelei, mo e ngaahi tauhi fānau tama lelei ʻa e ngaahi faʻē mei he ongo Niua. ʻO lave monū ai ʻa e fānau tama ko eni he ʻaho ko eni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi kotoa pē mo tau fiefia kotoa pē. Pea ʻoku fiefia ke talitali lelei ʻa ʻAisea Taʻofi, koeʻuhi ko e pule fakavahe eni ʻa e Vahefonua Niuatoputapu, ʻoku ne kau fakataha mo tautolu. ʻAisea, ko e Letiō 87.5 eni, ʻoku talitali fiefia ki he kāinga Niua, ʻoku fiefia kāinga Niua kotoa pē, ka tautautefito kia kimoutolu mou ʻi heni, koeʻuhi ko e fai ʻa e feinga ʻoku fai. Ko e hā, ʻai pē ke ʻai pē haʻo kiʻi fakamatala, ko e hā haʻo lau ki he kātoanga fiefia ko eni ʻa e ongo Niua he ʻaho ni. Mālō ʻaupito pea ʻoku ou tuku pē ha fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, tau lotolotonga, pea foki e fakatapu ki he Hau ʻo e fonua. Tama ko Tupou Ono, Taʻahine Kuini, pea pehē ki he Fale Haʻamoeofa. Pea tā mo e motuʻa ni ke fai ha kiʻi lave pē, fekauʻaki pea mo e fehuʻi, ʻo fekauʻaki pea mo e fiefia, ʻa e fiefia ʻo e kātoanga fiefia ʻa e kāinga ʻo e ongo Niua. ʻUhi ko e fakanofo pātele ʻo e tokotaha ko eni ko Langilua Lopeti Kivalu. ʻOku kau ia he meʻa fakafiefia kia kimautolu. Koeʻuhi ko e, neongo ko e misini ʻa e tuku ki muʻa. Pea ʻoku ou tui naʻe fai hono ngāue ʻi he tokotaha ko eni hono vokasio, pea ko e taʻu ʻe fitu mālō ʻene ʻi he seminalio. Pea ʻi hono fakanofo ko ē he ʻaho ni ʻoku fiefia lahi ʻa e motuʻa ni. Koeʻuhi ko e fatongia ʻoku ʻi he motuʻa ni, ʻi he lau ʻaʻaku, ko e tokotaha ko eni, ko e taha ia ʻeku fānau. Pea kuo ne hoko ko e taha e kau fakaʻolunga Tonga, ke ne tufaki e kosipeli ʻa e ʻEiki, ko e meʻa fakafiefia ia. Pea ʻoku ou fiefia ke u fakamālō lahi heni ki he fāmili ʻi he ngaahi hūfaki, pehē ki he toenga kau pātele ʻi he ngaahi hūfaki mo e lotu naʻa nau fai. ʻO malava ai e tokotaha ko eni ke ne aʻusia e taumuʻa naʻa ne feinga ki ai ko e pātele. Mālō. Mālō ʻaupito ʻAisea, ʻoku ou tui ʻa e fiefia lahi koeʻuhi ko e fiefia ʻa e kāinga ongo Niua, fakafofongaʻi atu ia ʻe ʻAisea Taʻofi. Pea ʻoku ʻoatu ai pē ʻa e fakamālō lahi kia ʻAkata Kivalu, pea pehē ki he toenga e fāmili, koeʻuhi ko e fakafaingamālie ʻo ʻetau fakamafola ʻo ʻoatu ai ʻi he houa misa ʻaneuhu, pea pehē ki he konga hono ua ʻo ʻetau kātoanga fiefia ʻi he hoʻatā ko eni. Vavevave pē taimi ke tau maau mālie ai, ke tau maau, ka tau kamata ʻi he hoʻatā ni. ʻO ko e anga tuʻu ko ē ʻetau polokalama, ʻoku ʻi ai ʻa e, ko e lea talitali, ʻe ʻoatu ia ʻe he pule ngāue ʻo e Komunio Tofoa, Malia Tupu ʻImakulata, ko Loani Tahetua. Pea ʻe hokohoko atu ai pē ki he lotu mo e ngaahi lea māfana, pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi faiva fakafiefia ʻo e hoʻatā ni ʻoku ʻoatu ia mei he fāmili, tafaʻaki ʻo e fāmili faʻē, pea pehē ki he fāmili tamai. Pea pehē ki he faiva ʻa e kāingalotu Malia ʻImakulata, mo e palokia pea, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi faiva ʻa e palokia pea, kuo nau ʻosi maau ʻi he holo ʻi he efiafi ni ke kau fakataha ʻi hono fiefiaʻi ʻo e fakafiefia mo e maʻalali ʻo e ʻaho ko eni. Lotu kamata ia ʻo e konga hono ua ʻo ʻetau fakanofo pātele, ko e lotu kamata ʻe fakahoko ia he tauhi ʻa e Kominio Tofoa, Feofaʻaki Manu. Ko e vakai atu ʻoku ʻi meʻa heni mo e ʻEiki Minisitā ki he ngaahi Potungāue Fakalotofonua, Vātauhui. Maʻu foki e tēpile muʻa ʻoku ʻi ai e kau konga lahi e kau pātele, pea pehē ki he kau taʻahine taupoʻou, pea pehē ki he ngaahi kau fakaafe ʻoku ʻi heni mo e Minisitā ʻo e Ngaahi Fakalakalaka Fakaʻekonōmika, Tatafu Moeaki, ʻoku ne kau fakataha mo kitautolu ʻi he hoʻatā ni mei he holo fale masiva mei Tailuli. Mālō, fakafetaʻi ʻEiki, tau aʻusia e houa ko eni. Pea kimuʻa ke fakahoko ʻetau lotu, ko e kiʻi fanongonongo tōmuʻa eni ki he kāingalotu Malia Tupu ʻImakulata Tofoa. Te tau toki misa ʻapongipongi he efiafi he 5, ʻoatu ʻa e kiʻi faingamālie maʻa kimoutolu. Ka tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua ē, ko ʻemau Tamai, tatau mo e hā ʻemau fiefia, ko e ikuna kuo fakahoko ʻi he ʻaho ni ʻe hoʻo tamaioʻeiki, ka ko Pātele Langilua Kivalu, ka ko hoʻo sevāniti, fakahoko fatongia ki he taiosisi mo e ngaahi palokia. ʻOku mau fiefia lahi he houa ko eni, koeʻuhi ko e mau aʻu mai eni ki he polokalama hono tolu ʻo e kātoanga fakafiefia ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku mau foaki atu ai pē ʻa e lāngilangi mo e fakafetaʻi kiate koe. Mau fakaafeʻi pē ho Laumālie ke nofoʻia ai ʻe he kau taki lotu kotoa pē ʻoku mau kaungā kau fakataha ʻi he momeniti ko eni. Pehē ki he fāmili, kāingalotu, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he momeniti ko eni, mau momoi kotoa atu kimautolu. Fakataha pē pea mo e lotu naʻe ʻomi ke tau fakahoko ko e lotu kai. Tuku e lāngilangi mo e fakafetaʻi ʻEiki, ʻofa kuo mau lavea, tauhi ʻofa ʻoku ke fai, Laumālie, sino pea mo e ʻatamai. ʻEiki ē, ke tāpuaki mai kiate kimautolu mo ʻemau meʻakai, ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Mālō. Mālō ki he tauhi, fakakakato ʻetau lotu ʻilo, ʻatā ʻetau tēpile houʻeiki, kae ʻumaʻā e kāinga. ʻOku fakaafeʻi muʻa ʻetau pule ngāue Kominio Tofoa, ʻo ʻAli Tahituʻa, kātaki ʻo fakahoko ʻetau lea talitali. Mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko e Vunivalu ʻo loto tatau pea mo e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo e lotu ʻoku tau lōnuku ai. Tapu ki he Vika Seniale, Pātele Lutoviko Fīnau. Tapu ki he Vika Fakaʻepisikopō, Pātele ʻAlekisio Fifita. Tapu ki he tangataʻeiki pātele ʻoku ʻuhinga ʻetau fakatahataha he ʻaho ni, Pātele Langilua Kivalo. Tapu ki he pātele tauhi palokia ʻo e palokia Pea, Pātele Falaki Koafu, pehē ki he toenga kotoa e kau tangataʻeiki pātele. Tapu ki he kau taʻahine tāupoʻou. Tapu ki he ongo ʻeiki minisitā ʻo e kalauni ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni, Honourable Tatafu Moeaki, pea pehē kia Honourable Veaatau Hui. Tapu atu ki he faʻē ʻa e pātele toki fakanofo, pehē ki he ongo fāmili fakatouʻosi. Tapu ki he kau tauhi mo e kau pule ngāue ʻo e ngaahi kāingalotu komunio kotoa pē palokia Pea. Tapu atu ki he kau ʻaʻahi kotoa pē, pea kia Sola mo Havulangi ʻoku tau kau fakataha. Kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakamonū hoku koloa kuo fakafatongia ki he motuʻa tuʻa ni. ʻOku ou fiefia ke fakafofonga atu ʻi hono talitali lelei ʻo kimoutolu hono kotoa, ʻi hoʻomou tuku taimi ka mou meʻa mai ke fakalangilangiʻi e aʻusia mo e lakanga foʻou kuo ui ki ai e tamaioʻeiki, ke kau hono talaki e ongoongolelei, pea ko ʻetau fakamālō pē ia mo ʻetau fakafetaʻi. Laveʻi pē foki ko e ʻaho ni ko e ʻaho pē ia e fakafetaʻi, mālali mo hono fakamahuʻingaʻi, pea ʻoku tau fakatahataha mai ai ko e fāmili pē taha, ke tau kaungā poupou ki he ui kuo fakahoko maʻa e tamaioʻeiki ni. ʻAho ni ko e pātele ʻaki ia hono nima e Komunio Malia Tupu Makulata Tofoa, ʻa ia ʻoku kau ki ai ʻa Pātele ʻEpokifoʻou Manu, Pātele Christopher Vakatā, Pātele Sipiliano Fakaʻosi, Pātele Uinisē ʻOnesi, pea ʻi he ʻaho ni ko Pātele Langilua Kivalo. Tauange pē ki heʻetau Tamai Mafimafi ke ne hifo ʻaki kiate kitautolu hono kotoa, ke tau maʻu ha ʻaho kātoanga, fonu ʻi he fiefia mo kelesiʻia ʻi he ʻaho ni. Kapau ʻe ʻi ai ha lea kuo tala ki tuʻa, ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala kakato e fonua pea mo e lotu. Leveleva e malanga, tuʻa fā atu. Fakamālō pē ki he pule ngāue Komunio Tofoa, Lōani Tahituʻa, fakakakato ʻa ʻetau lea talitali. Ka ʻoku ou fakaafeʻi muʻa ʻa e māʻuluʻulu ko ē e fāmili, ongo fāmili mo e fāmili kotoa, kole atu, kātaki mai he taimi ni, fokotuʻutuʻu mai he taimi ni ʻetau māʻuluʻulu, tau hoko atu. Taimi tatau, ʻilo lelei pē. ʻOku hangē ko e fakahohaʻa ko ē naʻa ku fakahohaʻa ʻanenai. Neongo pē ʻoku ngali fēfē ngaahi tēpile ko ē naʻa ku ʻosi maau, te nau taki ua, taki tolu, taki fā ʻa e hikinga. Toe mai pē tēpile mo e ʻufiʻufi, tuku mai pē hena ke fakafoki ko e meʻa ʻoku nāunau kehe ia. Fakaʻatā pē pea mo e tafaʻaki kotoa, mou meʻa atu pē, ʻoku ʻi ai mo ʻetau siʻi kau pātele, kau tāupoʻou he ngaahi tēpile, fakaafeʻi mo nautolu, hangē fakahua naʻe fai ʻanenai pea manatuʻi ange mo hanau sēniti. Ka hili pē ʻa e māʻuluʻulu e fāmili, ʻa e ongo fāmili. Hili pē māʻuluʻulu e fāmili, fakaafeʻi atu he taimi ni ke mou kātaki ʻo meʻa mai, meʻa hake ki he siteisi, naʻa tau toe foki tautolu ki Tofoa toki tā fakaʻosi ki he holo Tofoa ʻetau māʻuluʻulu. Taaʻi mai pē ha kiʻi foʻi fasi, fakaholoholo ʻilo pē mo talitali pē ki heʻetau māʻuluʻulu. Mālō. Siē. tangi loto palasi. Ko e malata ʻo Lofanitani. Pulusila ē ʻo fasi mo e afi. He tupeta ki ʻo e ʻOtu Tonga ni. Hainite ʻo loto Nukuʻalofa. ʻO Lometi Koula ʻo e Alatoa. He fefine ʻo e loto ʻaʻana. Taʻahine ʻo e taina muʻa Paea. Māhina hopo he langi tafitonga. Ulungia ai ʻa Tonga kotoa. Palanite tapu ʻo Polinisia. Ne fetapaki ʻo hangē ha ʻuhila. Heilala tangitangi loto palasi. Ko e malata ʻo Lofanitani. Pulusila ē ʻo fasi mo e afi. He tupeta ki ʻo e ʻOtu Tonga ni. Hainite ʻo loto Nukuʻalofa. ʻO Lometi Koula ʻo e Alatoa. He fefine ʻo e loto ʻaʻana. Taʻahine ʻo e taina muʻa Paea. Māhina hopo he langi tafitonga. Ulungia ai ʻa Tonga kotoa. Palanite tapu ʻo Polinisia. Ne fetapaki ʻo hangē ha ʻuhila. Māhina hopo he langi tafitonga. Ulungia ai ʻa Tonga kotoa. Palanite tapu ʻo Polinisia. Ne fetapaki ʻo hangē ha ʻuhila. Ne fetapaki ʻo hangē ha ʻuhila. Mālie. Taimi tatau tau talitali atu ki heʻetau māʻuluʻulu ʻa e fāmili. Fakamanatu atu pē pea mo e kau hiva, tau kau hiva kātoa, pea ki he kau faiva. Kau faiva ko ena ko e Kominio Tofoa naʻe kau hake he māʻuluʻulu. Mo mau kau mai he māʻuluʻulu he ʻaho ni. Ka ʻoua ʻe ʻai pale pē he ʻaho ko ē pea ngalo he ʻaho ni, ē? Ko e kāinga, kole atu pē ʻoku ʻatā e fakapale he ʻaho ni. ʻAtā ʻaupito e fakapale. Paʻanga lani mata pē ki ʻolunga. Kole atu. Kole atu pē muʻa ki he kau faiva, faingamālie ki pale ʻaho ni, pea tānaki mai muʻa ia pē ki tuʻunga mātuʻa mo tuʻunga finemātuʻa, tānaki ʻetau pale. Tokoni atu ki heʻetau pātele foʻou. Kamata ʻaki e ngaahi fatongia ʻoku hanganaki mai ki ai. Ko e ʻaho ko ē naʻa tau tā lahi ai naʻe fakaʻatā e vaeua ke toʻotoʻo, ka ke te fakaʻatā ha vaeua, tuku kātoa mai toenga ko ia, sēniti ko ē te ke maʻu, tuku mai tānaki mai ke fakakakato ʻaki e fatongia ko eni. Kole pē ki he DJ, kātaki mai toe taimi pē taku ʻi fasi, taimi tatau, tau talitali pē kia Pātele, kae ʻumaʻā ʻa e māʻuluʻulu ʻa e ongo fāmili. Mālō. Mālō, mālō, Pātele. Mālō, mālō. Kātaki tānaki mai pale. Kau pē mo e kau taulunga ko ē heni, he tānaki mai mo e pale. Fakamālō atu pē ki heʻetau maluʻulu, teuteu mai ʻetau maluʻulu. Ka ne hili pē, ka hili pē ʻetau maluʻulu, fakaafeʻi atu e fakafofonga, ka mei he fāmili faʻē. Ke kātaki ʻo meʻa mai ʻo fai ha kiʻi fakaholo ʻilo pē, pea ka hili ia, kole atu ki he fakameʻite e fāmili faʻē. Lava pē fāmili faʻē, hoko atu ki he fakafofonga pea mei he fāmili tamai. Hili pē lea e fakafofonga pea mei he fāmili tamai. Fakaafeʻi atu ke fai ha kiʻi tauʻolunga, fakameʻite e fāmili faʻē. Pea ka, ʻa e fāmili tamai kātaki. Ka lava ia, kole atu leva ki Veitongo, ʻa ia ko e meʻa ko ē ʻa e tauhi palokia, mo e tokoni tauhi palokia, te tau kiʻi ngofungofua he ʻaho ni. Hili pē ia, fakahoko mai leva Veitongo, pea mo ʻenau tauʻolunga, pehē ki Maʻufanga, pea mo ʻenau tauʻolunga. Tokomololo, pehē ki Pea foki. Mālō. Māʻuluʻulu ʻa e ongo fāmili. Mālō. Patele Mateo, kae ʻumaʻā e ongo fāmili pea mo e Komunio Malia Tupu ʻImakulata. Kamata mai ʻetau faiva mo ʻetau fakameʻite he ʻaho ni, ka mou kiʻi talitali kiʻi tangutu siʻi pē, hafe sekoni, ʻai mai ʻetau pale, tānaki ʻetau pale, ē? Mālō. Tamaiki ʻoku nau takai pē. Fakamālō lahi ki he kau tānafa, tānafa mālie fakahoko he ʻaho ni. Taimi tatau. Kau pē mo Pātele, Pātele kātaki, tānaki pē mo e pale. ʻAlo. Taimi tatau, fakaafeʻi atu ʻa e fakafofonga mei he fāmili faʻē, fai haʻatau fakaloʻilo pē, pea fakaafeʻi pea mo e kiʻi fakameʻite mei he fāmili faʻē. Hili pē ia hoko mai fāmili tamai. Ka ka hili pē fāmili tamai, kole pē muʻa ke hoko atu e kiʻi tauʻolunga pea mei he palokia Lapaha. Tau fakahokohoko pē eni. Pea hili e palokia Lapaha, mo Pātele Lolesio Lakai, fakaafeʻi atu e palokia Maʻufanga pea mo Moseniolo ke fakahoko ʻenau kiʻi tauʻolunga, pea tau toki fakahoko leva ʻa e ngaahi tauʻolunga pea mei he palokia. Mālō. Kuo ʻosi e pale. Tapu ki he Mataele Kilukilua. Ko e papaʻanga ʻo e ʻOtua ko e Tokaimaʻananga. Tapu ki he Fale Hūfanga ni fakatapui ko Fale Masiva. Tapu ki he Vika Senale, kae fakamolemole atu, kae mataʻutu ange ʻapaʻapa. Kau hala tauvaka atu he fakatapu kuo aofaki, ke fakafofonga atu ʻa e fāmili faʻē. Ko e mahalo pē ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ʻilo au, pea ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ia au pe ko hai au. Ko e hā e ʻuhinga ʻeku haʻu kau heni. Ko ʻeku faʻē, ko e lahi taha ia he fanga faʻē ko eni ʻa e pātele naʻa tau fai ʻa ʻene ʻuluaki misa he ʻaho ni. Naʻe ʻalu ʻemau tangataʻeiki ʻo ʻalu ʻo pule he moʻui ʻi Niua. Pea maheni ai pea mo ʻemau faʻē. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku tuʻu atu ʻi he ʻaho ko ē. ʻOku ou tui pē ko e ʻaho fakakoloa eni ki he vai ko Niutōua. Kae ʻumaʻā e afuafu e fuʻu mui helu mo e ʻotu maka e ʻotu fatu. Ke ʻi ai ha ʻaho pehē ni, ʻoku tānaki mai hamau tokotaha ke kau ʻi hono fataki ʻo e fekau ʻo e faʻahinga tapu. Ko e hingoa foki ʻo e pātele ni, ʻo e tangataʻeiki ni, ko hono hingoa ko Langilua, ko e hingoa faka-Haʻamoa. ʻA ia ʻoku ʻuhinga pē ki he langi ʻe ua. Naʻe ʻi ai e kiʻi motuʻa ʻe taha, ko e kiʻi motuʻa ia ʻa ʻemau faʻē tangata. Naʻe fononga mai ʻo aʻu ki haʻu ʻo ako ʻi ʻApifoʻou, pea ko e feʻalu ko ē vaka he 1977, pea mole ia ai. Ko ʻene mole ko ē ai ʻa Langilua, mo e fāʻeleʻi ʻe Langilua ko eni, Pea fakatauhingoa leva hingoa ki ai ke fakamoʻui ai. Naʻe hilifaki pē ʻa e fakaʻamu mo e fakakaukau, ʻi ai pē kiʻi ʻapi ko Toafaloto ʻoku tuʻu ʻi Hihifo. Pea ko hono ʻuhinga tokua ko e Maʻungaʻofa. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ʻū meʻa ʻoku mau laukau fakaniu ai. Ko e lau foki e toʻa ko ʻUlukālala, pea mo ʻene tau. Naʻe ngali toʻa ʻUlukālala ia, ko e ʻuhinga ko hono tehina ko ʻa Tupouniua, ko e Fehuhuniua ia. Pea ko e taha e talanoa ko ē ki hono fakapoongi ko ē ʻo Tupouniua, ko ʻenau ō mai ʻi Hihifo. Pea teu e pōula. Pea fekau ʻe Fina ʻUlukālala ke nau ʻalu ki he pōula. Pea ala ʻa Tupouniua ke toʻo mai ʻene pōvai ʻa Pasifūlangi. Pea meʻa atu ʻa ʻUlukālala, ko ai ke toʻo pōvai ke ʻalu ki fē, ko ʻetau ō pōula. He ʻoku fai ha tau he pōula. Ka kuo ʻosi mataki nautolu ia pea mo e houʻeiki ko Haʻapai ke fakapoongi ʻa Tupouniua. Neongo ʻoku toka atu ʻi Tulukinga Vavaʻu ʻa e taha e ngaahi fuatapu. Kapau te tau siosio holo pē, ʻoku ʻi ai pē mo e mahuʻinga ia ʻo e kakai Niua. Ko e ʻEiki Minisitā Mālōlō ko eni naʻe fili. Pea ko hono fili ko ē ʻo haʻu hū ʻo Fale Alea, naʻe fakaʻilongaʻi ia ko e taha e kau minisitā puleʻanga kuo tau sītuʻa ki ai. Ko e minisitā ko ē ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono kiʻi ʻaonga ia ʻoʻona. Ko e kiʻi valu, ko e ui ia ʻe Molitoni ʻa e tefitoʻi ʻoka TV. Fakamolemole ki he tangataʻeiki pātele ko eni Falemaka mo nautolu ʻoku taukei ange mo e meʻa fakahiva. Pea ko e tefitoʻi ʻoka TV ko e tō ki he tō, tō fāni ʻo tuʻu vāhi tō. Pea ʻoku ʻi ai e fakahinohino ʻa e Tohi Tapu, ʻo hangē ko e fakahinohino ko ē ʻo e ʻaho ko eni ʻoku fakamahuʻingaʻi ai ʻa Tōmasi he ʻaho ni. Ko e meʻalea kotoa pē, ko hono fakatonutonu, pau ke fakatonutonu ke tefitoʻi ki he kī ʻe valu. Pea kapau ʻoku fehālaaki ha meʻalea ia mo e kī ko ē ʻo e tefitoʻi ʻoka TV, pea ʻoku leʻo ua e meʻalea ia ko ia. ʻE Vika Seniale, ko e motuʻa na, ko e foaki kakato atu pē. Hangē ko e ʻaho ko eni ʻoku tau fakamahuʻingaʻi ai e ʻaho Tōmasi. Ko e foaki atu ki he ngāue ke polata ʻaki e fekau ʻa e ʻEiki ʻoku ne fekaua kitautolu. Fakamolemole pē kapau ʻoku ʻi ai ha lea tala ki tuʻa pe māhehei. Ko e taha foki ʻo e fekau ko Tōmasi. Naʻe ʻave ʻa Tōmasi hili ʻene fakamoʻoni ko ē he loki ʻolunga. Fekau ʻe he ʻEiki ke ke hanga fā au. Fā au ke ke ʻilo ʻoku ʻikai ke kakano mo toto ʻa e tokotaha ia ʻoku toetuʻu. Pea ko e fakamoʻoni ko ē naʻe fai ʻe Tōmasi, neongo ʻoku tau fakamahuʻingaʻi fakamāmani lahi mo e ngaahi siasi faka-Kalisitiane he ʻaho ni. Ko e tā ko hoku ʻEiki mo hoku ʻOtua. Ko e taha e ʻū talanoa ko ē ʻoku tohi he ʻApokalifā, mahalo naʻe ʻave ʻa Tōmasi ʻo ʻalu ki ʻInitia. Pea langa ko ē fakakaukau ʻi he tuʻi ʻInitia ke langa ko ē Tasi Mahala. Ko e taha he ʻū feituʻu meʻa fakaofo. Pea hāʻele atu e tuʻi ʻo tangutu ʻa Tōmasi he māketi. Pea ʻoku ʻi ai e tangata ʻe taha ʻoku tuʻu. Ko e tangata ko ē naʻe tuʻu, ko Sīsū toetuʻu ia, pe ko Sēsū toetuʻu ia. Pea ʻeke atu pe ko ʻene hāʻele ki fē, pea folofola mai e tuʻi ko e hāʻele mai ke kumi ha taha ke ne hanga ʻo langa ai ʻa Tasi Mahala. Pea folofola atu e ʻEiki, hanga ʻo ʻave e tangata ko eni. Folofola mai e tuʻi, ʻoku fiha hono mahuʻinga? Folofola atu e ʻEiki, hanga koe ʻo ʻave, he ko e tuʻo ua eni ʻeku hanga ʻe au ʻo fakatau e tangata ko eni. ʻE Vika Seniale, fakamolemole pē, ko e motuʻa na, naʻe kōpanoʻi e hingoa ia ki he tama kehe. Pea matamata ko ia te ne tulia e fatongia ke hoko ko ha faʻahinga tapu. Pea neongo naʻe tō e faingataʻa ia he mole toko meʻa ʻo mole ai, ka naʻe tau hingoa ki ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ko e ʻofa atu ʻaupito ki he ngaahi fāmili, ʻofa atu, fakafiefia ʻa e haʻu ʻo sio he kātoanga e fāmili. Mou sio ai ʻo ʻilo ʻa e ʻEiki Minisitā lolotonga. ʻOhovale pē lolotonga konifelenisi, tā ange ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo ʻeke mai, ʻoku fai koā ʻetau koniseti ʻafē ia? Pea au pehē atu, koniseti hā? ʻA e koniseti ko ē ʻa Niua. ʻOleva ke ʻosi ʻemau fakataha ka toki fakakaukau e koniseti. Ka neongo ia ʻoku mau talamonū atu. Rangilua, ko e Fuka ena kuo tuku atu. Ko hono ʻalu, ko e forward ever, backward never. Leveleva e malanga kau tau atu. Fakamālō kia Faifekau Heneli Vete. Fakakakato e fatongia, fāmili faʻē. Taimi ni tau fakaafeʻi atu e moʻua ka mo e fakaafeʻi atu e fāmili, fakameʻite e fāmili faʻē. Mālō. ʻOku lelei hake ʻa e hūfanga kia Sihova ʻi he falala ki ha tangata. ʻOku lelei hake ʻa e falala kia Sihova ʻi he falala kia houʻeiki māʻolunga. Vakai hono ʻikai lelei pea hono ʻikai sai ke nonofo ha kāinga ʻo fakataha foki. Hangē ko ha lolo lelei naʻe lingi ki he ʻulu, naʻe hifo ki he kava, ki he kava ʻo ʻĒlone, naʻe hifo ki he kola ʻo hono kofu. ʻOku hangē ko e hahau ʻo Moʻunga Heamone. ʻOku tafe hifo ia ki he ngaahi moʻunga ʻo Saione, he ko e potu ia naʻe tuʻutuʻuni ʻe Sihova hono tāpuekina, ko e moʻui ʻo taʻengata. ʻOku mau kole ke mau hūfanga ʻi he talaʻofa kakato kuo fai ʻi he kātoanga ni, kae ʻatā ange muʻa pea mo e fāmili ʻo e faʻē ʻa Pātele Langilua Kivalu ke fai atu ha fakameʻite. Ko e fāmili ni ko e fāmili masiva pē mo taʻeʻiloa. Ka ʻoku mau koloaʻia ʻo fakahā e fua homau manava he ʻaho ni, ko e maʻu ʻa Sēsū Kilisitō ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. Ko e meʻa ia ʻoku mau pole ai, ko e ʻaho eni ʻo e vale ʻia tama, tama tuʻu he faʻē. Pea ʻoku mau kole atu ke tuku muʻa ke fai ha fiefia mo ha patapata, koeʻuhi ko e ngāue lelei kuo fai ʻe Pātele Langilua Kivalu ʻo mau fiefia ai he ʻaho ni. ʻOku ou kole atu heni ki he kau tauʻolunga ko eni ke mou meʻa mai ki muʻa ni. Ko e fānau pea mo e fanga makapuna ʻo Lesieli Tahiʻuvea. Fānau mo e fanga makapuna ʻo Meleana Nuku. Fānau mo e fanga makapuna ʻo ʻAkata. Fānau mo e fanga makapuna ʻo Uaitelose Naitonga. Mou meʻa mai ki muʻa ni. Ko hotau ʻaho ē ke tau fiefia mo hiki ʻetau tama he ngāue lelei kuo ne fai maʻa kitautolu, pea tau fiefia ai. Leveleva e fakahohaʻa kau tatau atu. Mālō atu. Mālō. ʻoku ʻomai pale, ē? Mālō. Sai, kole pē ke tau hoko atu pē ko e kiʻi tauʻolunga ʻa e faifekau, fakahoko mai ke hoko atu pē mo ia ʻi he tuʻa ko eni tauʻolunga ko eni. Ka hili pē eni, ke kole leva ki he tauʻolunga ko ē pea mei he palokia Lapaha, ke mou hoko mai kimoutolu. ʻOsi pē tauʻolunga ʻa e faifekau, kole atu ki he tauʻolunga pea mei he palokia Lapaha, hili ia hoko atu ki he palokia Maʻufanga. ʻE tau toki hokohoko atu ai pē. Ka fakaafeʻi e tauʻolunga ʻa e faifekau, ko e faingamālie ko eni, mou lava mai. Taimi tatau, kole atu ai pē, mou ʻiloʻilo lelei pē, kāinga. Kāinga Niua, manatuʻi kuo ʻosi ko ē mo e hikinga ua ʻaisikilimi, meʻa ko ē naʻe mavae ʻaki taua ʻi Niua, ko e ʻaisikilimi, tufa mai mo ia taimi ni. Tā mai ha kiʻi fasi DJ kae talitali e tauʻolunga ko eni talaki. Mālō, mālō, mālō polokalama. Papeʻete. Kātaki, C26474. C26474. Kātaki ʻo kiʻi tahaʻi mai haʻatau meʻa lelei ki he tafaʻaki, kae ʻatā e fononga ʻaki, ka heka ai pē he vaka ki Niua. Mālō, mālō. ʻA polisi. Ko e taimi eni ʻoku huʻi. kitaua, hoko atu pē heni. Tuli pē hoko mai ʻa e tauʻolunga ʻa e Palokia Lapaha mo Pātele Loleni Siolaukai, mālō. Mālō, ngaahi tauʻolunga ko ē ʻoku teuteu ke fakahoko he ʻaho ni, kātaki ʻo ʻomai hoʻo fasi, tuku mai heni ki muʻa ke tau toki vavevave ange ai. Kapau ʻoku mou fiemaʻu ʻe lava pea mo Pita ʻo hivehiva atu pē ka mou tauʻolunga pē. Mālō. Tau ʻatā pē lava pea ke hivehiva atu. Kumi fasi ko eni, ko e fasi foʻou naʻe ʻomai pē mo e ngaahi meʻalea foʻou, meʻa mai mo e taimi tauʻolunga ko eni. Meʻa mai pē kāinga, ko e fasi tauʻolunga taʻahine ko eni, pau pē ia ki heʻetau pātele. Pātele fakanofo he ʻaho ni, 198. hotau tauʻolunga. Kole atu ki he Palokia Lapaha. Palokia Lapaha, pea ke mou fakaafeʻi atu pē muʻa pea mo e Lapaha kotoa pē ʻoku ʻi heni, ʻi fale ni he hoʻatā ni. Lapaha kātoa pē ia. Pātele Soane Falemaka. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he fakatapu kae ʻatā pea mo au pea mo e niʻihi ʻeku finemātuʻa naʻa mau lele mai mei he Palokia Sangato Mikaele. ʻOku ou kole fakamolemole atu pē. Ko ʻemau ō mai pea mau tole he ʻaho ni e meʻa. ʻOku fakaʻohovaleʻi au he ngaahi kau finemātuʻa, siʻi kau faʻē ko eni he ʻaho ni. Ka ʻoku moʻoni foki e lau foki homau fonua. Ko e teʻeki ai pē ke mau fanongo mautolu ki ha patopato ha kiʻi lali, ko ʻemau ʻi ʻolunga kātoa ia mautolu. Pea ko ia ai, fakatupu pakē pē mo fakatupu koso pē ngaahi meʻa kātoa he ʻaho ko eni. ʻUhinga ʻemau fie kau he fiefia. Pea ko ia ʻoku mau ʻi heni Langilua, tala atu e ʻofa siʻemau fānau tama ko ia ko Mahi, ʻia koe, ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻi heni pea mo e siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē. Pea ko e meʻa pē taha, ʻoku ou fiefia pē heʻenau ʻai e kiʻi polokalama ko eni. ʻUhinga he ko au naʻe tau mai mei Niua he ʻosi ʻa e sūnami. Pea ko ia. Pea ʻoku ou sio mata ki ai he ʻaho ni, pea ʻoku ou matoʻo atu e fuʻu kavenga ko ia. Naʻe fata mai he taimi lahi. Ko e ʻuhinga pē, ko e fakaʻanaua, ko e ʻuhinga ke ke aʻu mai ki he ʻaho ko eni, mo ko ke aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Ko hono fakakātoa Langilua, mau ʻofa lahi atu kiate koe he ʻaho ko eni. Pea ko ia ai, ko au foki naʻa ku taki e sūnami Niuatoputapu, Lapaha, Niuatoputapu kotoa pē ʻoku ʻi heni, ko hoʻomou taki eni ʻoku tuʻu atu ko eni, pea ko ʻetau tauʻolunga eni. Pea ko ia, ko eni pē ʻoku ʻi ai pē kiʻi tokoni ʻa e finemātuʻa, naʻa nau lukuluku pē heni. Mālō muʻa finemātuʻa e fofongaʻi faʻē ʻo fakaʻofaʻia mai au. Pea ko ia, ʻe tuku pē ki he tēpile, ko e tekiteki ʻa ʻemau tauʻolunga. ʻE tuku pē ki he tēpile ke fakakakato ʻaki e fatongia Langilua, ʻo ka hoko mai heʻene ngāue foʻou. Ko e kiʻi paʻanga pē ia ʻe 2000 naʻe lukuluku holo he finemātuʻa heni ke fakatekiteki ko ʻemau tauʻolunga. Mālō, ʻofa. Fakamālō, fakamālō atu Pātele Lole, ko mai. ʻAi Palokia Lapaha. Mālō ʻaupito, ʻo mālō atu ki he tauʻolunga ko ia naʻe toki ʻosi. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai e kole atu kāinga. Felāveʻi pea mo e meʻalele L20610, 20610, pea mo e Renitolo R1322. R1322, kātaki ke fakaʻuli kapau ʻoku kei fale ni. Fakamolemole muʻa lava atu ʻo fakaʻataʻatā hoʻo meʻalele, kae meʻa atu e faifekau ki he kiʻi polokalama ʻoku talitali mai. Kātaki fakamolemole ʻa e fakaʻuli ʻo e ongo sate mīsini ko ē naʻe toki ui atu. ʻI he houa ni te tau hoko atu ai ki he fakameʻite pea mei he Palokia Maʻufanga, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakafofonga heni. Mālō ʻaupito. Kau foʻou, kuo ʻosi ʻomai e fasi tauʻolunga ki heni. Fasi tauʻolunga. Tapu mo e ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he Vika Seniale. Fakatapu atu kia Pātele Langilua Kivalu, ʻoku hoʻona e ʻaho ʻoku tau maʻalali ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi he funga siteisi ʻa e tauʻolunga mei he palokia ʻo e Faʻē, Malia Tupu ʻImākulata. ʻOku ou fakamālō ki he pule ngāue ʻa Tofoa, hoʻo ʻomai e Vika Seniale ke fika ki loto, ka naʻe totonu foki ke fika ki muʻa. Pea ʻi heʻene pehē, ʻoku toe holo ʻemau mahuʻinga mo ʻemau māfana, ka neongo ia ko e kiʻi fakahua pē. Ko e ʻofa kuo tuku ʻe he palokia Maʻufanga maʻa e tamasiʻi fakanofo ʻo e ʻaho ko eni, ko e tola ʻe 1000, ʻe 2000, 2000 kātaki. Tānaki mai ki ai, ʻoku ʻi ai ha tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga ʻo e palokia, ko e tola ʻe 1000. Tānaki atu ki ai mo hono kiʻi tuʻuʻanga. Hili ʻa e tauʻolunga mo e ngaahi fakapale kotoa, ʻe foaki kotoa ia maʻa e tamasiʻi pātele fakanofo ʻo e ʻaho, Pātele Langilua Kivalu. ʻOfa atu. Tautāmia. Fakamālō atu kia Moseniolo kae ʻumaʻā e kāingalotu Palokia Maʻufanga. Ko e kole fakamolemole atu. Fakahoko foki ʻetau taulunga ʻoku kamata pē mei tokelau mamaʻo, haʻu ʻi Lapaha, haʻu ʻi Maʻufanga, toki hoko atu ki heʻetau ngaahi palokia. Ko e ngaahi taulunga ko ē ʻetau ngaahi komunio ko ē ʻetau palokia ni, te tau toki fakahoko pē he hili ʻa e ngaahi taulunga kātoa ko eni. ʻA ia ko e faingamālie ko eni, kole pē muʻa ke u fakaafeʻi ʻa e fakafofonga pea mei he fāmili tamai, ke fai atu ha meʻa fakahohaʻa pē, poupou mo fakaholoʻilo pē. Pea ka hili ia, kole atu ki he fakameite ʻa e fāmili tamai, ke mou hoko mai hili ʻa e meʻa ʻa Pātele Mateo. Mālō. Fakatulou atu. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kakato naʻe kamata ʻaki e kātoanga ko eni. Mei he momoi ʻa e feilaulau, ko e ʻuluaki misa ʻo Pātele Langilua Kihivalu. Kae tuku pē muʻa ke u fai ha fakahohaʻa. Ko e fakafofonga ʻa e fāmili tamai ʻo Pātele ʻi he ʻaho ni. Pātele, kātaki fakamolemole pē naʻa ku kuo fakatamaiki ʻa e lea te u fai. Ka ko e hūfanga pē he lotu pea mo e maʻalali ʻa e ʻaho ko eni. ʻO manatu ki he taimi naʻe ongoʻi ai kuo ofi mai hoʻo fakanofo. Pea naʻe kamata leva ke fai e fakakaukau ke fakamāʻopoʻopo hota fāmili, ko ia ko e ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea ʻikai ke puli ke feituʻu na. Ka toe pē ʻa e fānau, toe tamaiki pē. ʻIkai ke puli ke feituʻu na, hangē ko hota ngali paea. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ʻi he fai fononga lōloa naʻa ke fai pea u fai, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ngalingali pē, hangehangē pē te ta tūʻuta. Pea ʻi ai ha hama ka lava fononga lelei ʻa e folau kuo ta foua. ʻIkai te u talaihanga mai, he ʻoku lavaʻi pē ia he feituʻu na. Pea mo kitautolu kotoa pē he fāmili naʻa ke tupu ai, pea u tupu ai. Fāmili ko eni, taʻeʻiloa, ʻangoʻango, kae mālie pē Ko ʻeta hūfanga he lotu, kae mo e ʻofa ʻOtua. ʻA ʻeta fanga kui, tatau pē ʻi he tamai pea mo e faʻē, hono tofa e hala ke ke fononga ai, pea u fononga ai. Moʻoni e malanga pea mo e talatalaifale naʻe fai ʻe he pātele ʻo e ʻaho ko eni. Melie hoʻo fili, he ko e tataki ʻoku fai, ʻoku tataki pē ia mei loto tatau. Pea kuo pau ke fai hota fatongia, ko hono tukutukuange, kae fakamāʻopoʻopo mai, ko ia ko e fononga ʻeiki, ko e folau ʻeiki, kuo ui koe ki ai he ʻaho ko eni. Fakafofongaʻi pē siʻeta fanga tamai, ʻa kinautolu ko ē kuo nau muʻomuʻa atu, mo kinautolu ko ē ʻoku nau kei moʻui. ʻOfa atu ki he feituʻu na. Meʻa pē ʻoku maʻu ko e hūfaki, tataki ʻe he ʻEiki hoʻo fononga. Pea fakatapui pea mo e kakai te ke fakatapui. Hūfekina kinautolu te ke hūfekina. Pea ʻofeina ʻa e kakai kotoa pē te ke ʻofeina ʻi he fatongia ʻoku fai. ʻOfa atu kiate koe, mo e talamonū. Welcome home. Thank you. Ko e faʻahi tamai, ʻoku ʻi ai pē ʻetau kiʻi fakameʻite. ʻOku ʻi ai pea mo hono tekiteki. Ko e paʻanga pē ʻe taha ke tokoni atu ki he faʻahinga fatongia ʻo e feituʻu na. Leveleva malanga, fakatautau atu. Mālō, fakamālō atu ki he tangataʻeiki pātele, ko ia ko e lea naʻe toki ʻosi, fakafofonga pea mei he fāmili ʻo e tamai. Fakamālō atu. Kole atu pē ki he tauʻolunga hoko, mei he fāmili tamai ai pē, kātaki ʻo meʻa mai ki loto, pea tuku mai pea mo e fasi tauʻolunga ki he DJ. Mālō. Ka hili pē ʻa e tauʻolunga ko eni, ʻoku ou kole atu ki he kominio pea, kātaki ʻo teuteu mai. Mālō. Fakamālō atu ki he tauʻolunga ko ia. Manatu atu pē kau pale, kau fefine, ko ai pē ʻa e kau sekelitali ʻoku nau ʻi loto ke tātānaki mai. Mālō ʻaupito. Kole heni ki he Komunio Pea ke nau hoko mai, tukuange faingamālie ko eni ki he pule ngāue. Mālō. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē ʻi he fakatapu ʻo e pangai ʻo e fiefia ʻo e ʻaho. Kae ʻatā muʻa mo e motuʻa ko eni ke fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko e ʻaho foki eni ia ko e ʻaho ʻo e vale ia tama. ʻA e fiefia pea mo e lelei ʻoku tau ʻinasi ai he ʻaho ko eni. Pātele Langilua, mau lele mai ʻaho ni mo e siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē Komunio Sangatu Soane Patita. Ko e ongoʻi pē ʻa e ʻofa fakaefaʻē pea mo e vale ia tama. Nau lele mai ai pea mo e kiʻi faiva pē ke fakafiefia ʻaki e ʻaho ʻo e feituʻu na. Nau kau pē he pue mo e fiefia e ʻaho. Fakafofongaʻi atu e ʻofa lahi mei he siʻi ngaahi faʻē kae ʻumaʻā e kāingalotu kotoa Sangatu Soane Patita. Ko ai pē e kiʻi tekiteki ʻo e kiʻi faiva ʻoku lele mai mo e siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē ko eni. Pātele, ko e kiʻi paʻanga pē 2000. Kole atu ke ke meʻa mai muʻa ʻo maʻu atu e kiʻi tekiteki ʻo e faiva ʻa e tuʻunga finemātuʻa, kae toki kamata ʻenau faiva. Mālō ʻaupito. ʻIopea, fakamālō atu ki he Pule Ngāue Lahi, mālō muʻa e faʻu, mālō e fakahaka. Fakamālō atu. Kole pē, hili pē ʻa e fakameʻite ko eni ʻa e komunio pea, te tau hoko atu ai ki ha tauʻolunga pea mei he fāmili tamai ai pē, ʻi hoku tafaʻaki toʻomataʻu ia. Pea ka hili ia, ʻe hoko atu leva e ngaahi komunio, ko e fakahoko atu pē ke tau femahinoʻaki ai. ʻE hili pē ia ʻe hoko atu e komunio Tokomololo, hoko atu ʻa e komunio Haʻateiho he hili ʻa Tokomololo, pea fakaʻosi ʻe he komunio Veitongo. ʻOsi ko ia pea fakahokohoko mai leva ʻetau ngaahi tauʻolunga fāmili, pea fakaʻosi ʻaki leva ʻa e lakalaka ʻa e siasi. Kole atu ʻi he hili ko ia ʻa e fakameʻite pea mei he komunio Veitongo, ʻe hoko mai ai ʻa e tauʻolunga pea mei he fānau, pea mo e fanga mokopuna ʻo tangi, pea ka hili ia, ʻe hoko atu ai pē ʻa e fānau, pea mo e fanga mokopuna ʻo Latai pea mo Tuʻihalafatai. Vave pē ʻetau polokalama, holo pē meʻa fakafalangalai, kae ʻumaʻā e houʻeiki mo e kāinga, ko e hokohoko ia ʻetau polokalama. Kole atu, hoko mai ʻa e tauʻolunga pea mei he fāmili tamai. Mālō. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā muʻa moʻoku e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke fai ha fiefia. Kātaki pē ʻa e haʻofanga ni, ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku ʻamanaki ke fai ko e kiʻi fakalaulaunoa pē. Tuʻunga pē ʻi he tamai, ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻo e ʻaho ni. Ko e fasi tauʻolunga, ko e faʻu ia ʻa e tehina, ʻa e finemotuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa, ʻoku ne siʻi fakapaea atu ʻi he ʻotu muli. Ko e mokopuna ko eni, ko e mokopuna ʻo fānau ʻa Mikaele mo Uaine, mo hono fanga mokopuna e tauʻolunga ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai. Ka ko e mokopuna ʻo Vai, ko e tuongaʻane ʻo Ngaluafe. Mou kātaki fakamolemole, fānau kotoa pē ʻa Mateo Vaitangipā mo hono fanga mokopuna, ko hotau ʻaho ē mo hotau taimi, leveleva e malanga. Kole atu, tamaioʻeiki ko eni ʻo e ʻaho ko eni, ke ke meʻa hake ʻo huʻi e tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga. Mālō. Mālō. Kole atu. Mālō e haka. Fakamālō atu ki he tālunga e fāmili Tamai. ʻOku kei toe mai pē ʻa e ngaahi tauʻolunga ʻamui ange ʻa e fāmili Tamai. ʻOku ou kole atu ke hoko atu ai pē ia heni ki he fakameʻite pea mei he Kominio Tokomololo. Mālō. Kole pē ke u hūfanga ʻi he fakatapu kakato ʻi Haʻafaranga ni, kae fakahoko atu muʻa e fatongia ko eni. Motuʻa ni kuo ne fakafofongaʻi atu ʻa e Kominio mei Tokomololo, Tamasiʻi Pātele, ko e siʻi fānau eni mei he Kominio siʻisiʻi taha ʻo Palokia pea nau fiefia ke fakafofongaʻi mai ʻa Tokomololo ʻi he loto māfana mo haka he langi kuo tau ʻi he ʻaho mahuʻinga koloa, fakakoloa ko eni. Ko e tekiteki e fānau ko eni, ko e paʻanga ʻe 1500. Kole atu muʻa Tamasiʻi Pātele ke meʻa mai ʻo huʻi e tekiteki ko eni. Mālie, mālie, mālō e tauʻolunga, pea mālō muʻa e fola haka. Fakamālō atu ki he pule ngāue kae ʻumaʻā ʻa e kāingalotu pea mei he Kominio Tokomololo, mālō muʻa ʻa e fakameʻite. Kole pē muʻa ke tau hoko atu pē ʻi heʻetau polokalama, kei toe lahi pē ʻetau ngaahi fakameʻite. Kole atu pē ka kuo fakameʻite ʻoku teʻeki ai ʻalu mai, ʻoku ou kole atu ke fakahoko mai koeʻuhi ko ʻetau polokalama. Kole atu ʻikai ke tau toe fakalōloa, te tau hoko atu heni ki he Kominio Haʻateiho, pea ʻoku tuku ange pē faingamālie ko ē ki he pule ngāue. Mālō. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni. ʻOatu pē fakatapu ki he Vika Seniale, kae pehē ki he Minisitā ʻo e Leipa. Kole pē ha ngofua maʻaku he ngāue, ke u hifo atu pē ʻi tomuʻa, ke tala ai hoku ʻuhinga. Mau lele mai pē, pea mo e kau pātele toko tolu ko ia ʻo e Palokia Pea, pea mo e tauhi, ke fakahoko ha fakameʻite ki he pātele foʻou ko ia ko Langilua Kivalu. Ko e taʻahine tauʻolunga, ko e tauhi pē ia ʻo e fānau lātaki. ʻAmanaki ke fai e fakameʻite. Ko ia ʻoku ou kole atu kia Langilua, meʻa mai pē ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko e paʻanga ʻe 1000. Meʻa mai pē ʻo mau atu. Mālō. Tā e fasi. Tamasila! Ki he pule ngāue pea mo e kāingalotu Kominio Niuatoputapu, kātaki Kominio Tofoa, Haʻateiho kātaki. ʻOku fakatokangaʻi atu ko e fakameʻite ko ē naʻe toki ʻosi, ko e fakameʻite ia pea mei he Kominio Haʻateiho, ka ko e tokolahi taha pē ia ko e kau Niua. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he pule ngāue, mālō. Tau hoko atu ai pē muʻa heni ki he Kominio Veitongo, kātaki Kominio Veitongo, teuteu mai, mo Taʻahine Tauʻolunga, pea fakahoko mai pea mo e fasi. Kole fakamolemole. Mālō ʻaupito. Kole fakamolemole pē muʻa he faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e tauʻolunga pea mei he Kominio Veitongo. ʻI he ʻaho ni ʻoku lava mai ai ʻa e pule ngāue pea mo e kāingalotu pea mei he Kominio Veitongo ʻo fakahoko ʻa e fakameʻite ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻomai ai pea mo ʻenau ʻofa pea mei he Kominio Veitongo ʻa e paʻanga ʻe 1000, ko e tokoni ia ki he fatongia ʻo e efiafi ni ki he tangataʻeiki pātele. ʻOku toe ʻi ai pea mo e ʻofa pea mei he palepale tēniti, ʻo e ʻofa ʻa Mateo Lui, ko e paʻanga ʻe 1000. Ko e tokoni mai pē mo ia ki he fatongia ʻo e pātele ʻo e ʻaho ni. Ko ia ʻoku fakamālō atu, feʻunga e ʻofa pea mei he Kominio Veitongo mo e paʻanga ʻe 2000. Fakamālō atu, mālō. Tapu mo e taloni ʻo e Hau ʻo Tonga. Tapu mo Hato ʻe Kakala Hingoa. Tulou ʻi he tala hotau fonua. Mālie, mālie. Fakamālō atu ki he palepale tēniti Mateo Lui. Fakamālō atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito. Kole pē ke tau hoko atu, ke tau hoko atu heni ki he tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia pē mei he fānau, pea mo e fanga mokopuna ʻo Tangi, te tau hoko atu ai ʻi he taimi ni, kole atu ki he taimi tauʻolunga, ko e maau pē pea ke meʻa hake ki loto, ʻo kole pē heni ki he fakafofonga ko eni ke meʻa atu, mālō. Kole ke u hūfanga he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e polokalama ni, kae ʻatā muʻa moʻoku ke fakafofongaʻi atu ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Tangi ʻi he māfana ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni, koeʻuhi ko e hokosia e Pātele Langilua ki Valu ʻa e taumuʻa ʻo e fonongaʻanga e moʻui ko eni ʻi hono vokāsio. Pea ʻoku ʻikai ha meʻa te moʻua, ko e kiʻi tekiteki, ko e paʻanga ʻe 1000, kole atu pē Langilua, fakamolemole, meʻa hake pē ʻo tō e tekiteki, ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Ko e kole atu pē ki he houʻeiki pea mo e kāinga, ka hili pē tauʻolunga ko eni, ʻe hoko atu ai pē ʻe he tokotaha tatau pē ʻa e taʻalunga hoko, ko e taʻalunga ia ʻa e fānau pea mo e fanga mokopuna ʻo Latai, pea mo Tuʻihalafatai Lātūniupulu. Mālō ʻaupito. Mālō e tauʻolunga, pea mālō muʻa e fakapale. Kole pē muʻa ke hoko atu ai pē ki he tālunga hoko. Ka kimuʻa ai ʻoku ou kole atu ko e ke fakaʻuli ʻa e L19744, kātaki fakaʻuli e meʻalele L19744. Kole atu kapau ʻoku ke meʻa heni fakamolemole muʻa, ʻo kiʻi tahaʻi atu muʻa ho meʻalele, kae siʻi ʻatā ʻa e ʻū meʻalele ko ena pea mei mui ʻiate koe ke nau foki atu. Kole atu ke fakaʻuli, fakamolemole, meʻa atu muʻa ki ho meʻalele. Kole atu ke hoko atu ai pē tālunga hoko, ko e tālunga ia ʻa e fānau, pea mo e fanga mokopuna ʻo Latai, pea mo Tuʻihalafatai Lātūniupulu. Ka kimuʻa ia ʻoku ou kole atu ki he tangataʻeiki pātele, Langilua Kivalu, fakamolemole pē muʻa, ka ke meʻa hake ʻo huʻi ʻa e tekiteke Taʻahine Tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō. Mālō, fakamālō atu. Mālō, fakamālō atu ki he tālunga ko ena ʻi he toki ʻosi. ʻOku ʻi ai e fakamālō atu ki he fānau, pea mo e fanga makapuna ʻo Latai, pea mo Tuʻihalafatai. Mālō ʻaupito. Kole pē muʻa ke tau hoko atu pē, kei toe pē ʻetau ngaahi fakameite pea mei tuʻa. Ka ʻoku ou kole atu ke hoko mai eni e fakameite hoko. Ko e fakameite pē ia e fāmili pea mei he fāmili tamai. Mālō. Kole atu pē kapau kuo maau hoʻomou fasi pea tuku mai muʻa ki he DJ. ʻIo, tā ko eni kuo maau. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki pātele, Pātele Mateo Kivalu. Taki mai ʻi he tauʻolunga ko eni ʻa e fāmili tamai. Mālō. Mālie, mālie tamaiki. Mālō ʻaupito. Kimuʻa ke tau talitali ki he fakameite ko eni. Mālō, mālō Pātele. Ka hoko atu ia he uike kahaʻu. Mālō. ʻAmusia muʻa taua ia, Father. Mālō. Kimuʻa ke hoko atu e tālunga ko eni, ʻoku ou kole atu heni ki he siasi, ʻoku ou kole atu ki he lakalaka e siasi, ʻoku ou kole atu kātaki ke mou fakatahataha mai muʻa ki he tafaʻaki ko eni ko ē ki Heʻesia Ola. ʻE ʻi ai ʻa e pule faiva pea mo e niʻihi ʻo e kau faiva ke fokotuʻutuʻu mai ʻetau faiva. Kole atu ki he fakafalangilangi, holo pē hoʻo meʻa kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki pātele, pehē ki he kau houʻeiki mo e kāinga. Kuo tau aʻu ki he tōmui ʻetau polokalama pea ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou kei kātaki. ʻAho ko eni, ʻaho mahuʻinga, ʻaho tau fiefia. Kole atu, Pātele Mateo Kivalu, mou hoko atu. Mālō. You are now about to witness. Mālō. I thought what we did them to the music. Kole fakamolemole atu pē Miseniolo ko Mahe ʻo e Falangilangi. Pea ke fiefia, tau fiefia. Fiefia e ʻaho ko eni pea ʻoku taʻefakangatangata ai pē. Fiefia e kāinga lotu Komunio Malia Tuʻu Makulata Tofoa. Ko e fakameʻite fakaʻosi pē eni Falangilangi. Pea ka hili pē eni, maʻu pē mo e ngaahi kiʻi fasi. Toki kole pē mo fakaafeʻi ʻetau tauhi palokia, fakahoko ʻetau fakamālō, fakahili pē ia toe fakaafeʻi ʻa e Feituʻuna Miseniolo, Miseniale, ke meʻa mai ʻo Afangatuku, pea mo fakaʻosi pē ʻetau kātoanga. Ka tau hoko atu ko e lakalaka ʻa e Komunio Tofoa, kole atu muʻa ki he kau hiva ko ē mo e kau faiva ʻe toenga ko eni, fāmili naʻe tau heni, mou kātaki mai ke tau fakaʻosi leva ʻetau faiva. Meʻa lelei pē naʻe hoko he faiva ko eni Miseniolo kae ʻumaʻā e houʻeiki Falangilangi, ʻikai ke ʻi ai ha hohaʻa ia ki he tuʻunga. ʻUhinga tatau pē malimalie mo e sio mai mo e taʻemalimalie e kau faiva ko eni. kae ʻumaʻā e pule faiva, punake, mo kimoutolu kotoa pē, Pātele Mateo Kivalu, kae ʻumaʻā siʻi tuʻunga finemātuʻa siasi, fakamālō atu, mālō e faiva. Pehē ange mai kapau naʻe aʻu māhina ʻe taha, mahalo ʻe toe maʻu lelei ange. Mālō. fakamolemole atu pē kuo tau aʻusia mai ʻa e tōmui ʻo e ngāue ʻaho ni. Kimuʻa pē ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ongo sekelitali, ʻoku ou kole atu pē ki he DJ, ʻai pē foʻi fasi fakaʻosi pē taha. Fasi pē taha fakaʻosi, ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu, houʻeiki pea mo e kāinga ʻoku tau ʻi fale ni he ʻaho ni. Fasi pē taha, mou kātaki mai, all stand up. Kole pē muʻa ki he pātele tauhi palokia, pātele fanga kiʻi kuafu. Kātaki fakamolemole. Meʻa mai ʻo fakakakato e fatongia ko eni. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki he malali ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou kole ke u tala mo kapui ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē. Fakatapu makehe ki he Vika Seniale, kae ʻumaʻā e ʻEiki Minisitā Tatafu Moeaki, kae ʻumaʻā foki ʻa hono hoa. Fakatapu atu kia Langilua, Pātele Langilua, kae ʻumaʻā foki ʻa e faʻē ʻoku kei kau fakataha mo kitautolu ʻi he malali ʻo ʻene tama ʻi he ʻaho ko eni. Fakatapu atu Pātele ʻEpeli, kae ʻumaʻā e toenga e kau pātele foʻou ʻe toki fakanofo. Pea foki e fakatapu kia Pātele Soane Falemaka, kau moʻui fuakava, kae ʻumaʻā foki ʻa e siʻi kāinga, fāmili, kae pehē foki ki he toenga ko ia ʻo e maheni, pea mo e kāinga ʻofa kotokotoa pē ʻoku ʻi heni ke tau fakamoʻoni fakataha ʻi he malali lava lelei ʻo e feinga kuo fai ʻe Langilua mo kitautolu. ʻOku ou tuku pē muʻa ke fai pē ʻe he ʻOtua hono faitokonia kitautolu ʻi he foaki, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi tokoni kotoa pē kuo mou fai. ʻIkai tuha ia mo e motuʻa ni, pea ʻoku ʻikai ke u maʻu ha lea feʻunga ke fakatataua ʻa e ʻofa, folanima ʻi he feilaulau kuo tau feia ʻi he ʻaho ko eni, ʻi he meʻatokoni, kae ʻumaʻā foki ʻi he paʻanga kuo mou hanga ʻo foaki ke fai ʻaki pea mo tokoni kia Pātele Langilua pea mo ʻene hanganaki atu ko ia ki he kaveinga mamafa mo e taumuʻa ʻo ʻene tali ui naʻe fai ki ai ʻi he ʻaho 29 ko ia Tūsite kuo tau situʻa ki ai. Siʻi kaungā fononga ʻi he ʻEiki, ʻoku fakafiefia, pea ʻikai ke ngata ʻi heʻene fakafiefia, ʻetau mātaaʻia ʻa e fefoaki ʻoku mou fai ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe, koeʻuhi pē ko e tamaioʻeiki tuʻa ko eni. ʻOatu ai e fakamālō lahi kiate kimoutolu ʻi he fakakoloa ko ia kuo mou fai, koeʻuhi pē ko e vale ʻia tama mou fai, koeʻuhi pē ko e tamasiʻi. Fakamālō lahi atu ʻi he hūfaki pea mo e lotu, ʻi he teuteu naʻa mou fai hono kotoa pē, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni ʻoku mou fiefia ai ʻa e fāmili, kae ʻumaʻā foki ʻa e siasi ʻi he ʻaho ko eni. Fakakātoa e ʻofa mou foaki ʻi he ʻaho ko eni, feʻunga ia pea mo e paʻanga 22,030. Langilua, ʻe Pātele Langilua, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia maʻu he fāmili kae ʻumaʻā foki e toenga ʻo e siasi. Pehē foki kia Pātele Lole mo e palokia Lapaha. Foaki atu maʻau, fakaʻilongaʻi makehe ʻaki. Ka ko eni pē kiʻi koini, tuku atu ki ho ʻaofinima, hokohoko atu ʻaki ʻa hoʻo fai fononga. Kapau naʻe ʻikai ke toe ala Mateo, Pātele Mateo, ki he toenga ko ē sēniti ko ē, ʻoku ou tui pē naʻa tau aʻu pē ki he 30,000. Ka ʻoku tau fakafetaʻi hono kotokotoa pē, ko e meʻa mālie ʻaki pē ko ʻene lahi. ʻO kapau naʻe ʻikai ke lahi, naʻe faʻoa ia. ʻA ia ʻene lahi taha ʻi he fāmili, pea toe lahi ia ʻia au ʻetau pātele, neongo ʻoku ou lahi au heʻetau motuʻa. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, mālō ʻaupito e ʻofa, mālō hoʻomou kātaki, mālō atu. Tau tuku pē ki he ʻOtua, ʻene fai hotau fakakoloa, e fola nima, mo e foaki ʻoku mou fai. Ko e kotoa e kiʻi sēniti kuo tātānaki maʻa Langilua, Langilua ka ʻi ai pē haʻane ʻalu atu ʻoku nounou hoʻo sēniti, ʻe ʻave atu pē fakamatala paʻanga kakato kia koe, ē? Ko hono fakakātoa, ʻofa lahi atu kiate koe, pea mei he palokia Pea, tautautefito ki he kominio Pea, hangē ʻoku nau vale ʻia tama ʻi he ʻaho ko eni, koeʻuhi pē ko koe. Huanoa ai ha ʻaho te ke tūʻuta atu ai ki he funga makamimisi mo e funga muihelu kae pehē foki e vai ko Niutōua. Kai ko ia he namu ke aʻu ke sai. Fakamālō lahi atu, mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu mo e hūfaki. Fakamālō lahi kia Pātele Talavikuafo, fakakakato ʻetau fatongia ko eni, pehē foki e fuʻu ʻofa lahi, mo feia kāinga kae ʻumaʻā e ngaahi kaumeʻa kotoa Langilua. Naʻe fai fakahohaʻa kia Langilua ke fai pē ha kiʻi fakahohaʻa meʻalea ʻanenai ka naʻa ne talamai feʻunga pē pea mo e tauhi palokia kae ʻumaʻā mo Seniolo. Ka ko e fuʻu ʻofa ko ē ʻoku mou fai he ʻaho ni, ʻoku taau pē ke meʻa mai Langilua fakakakato ko hono ʻaho. Ka kiʻi meʻa pē taha pe ua Pātele Langilua Kivalu mei Feituʻuna. Hounga lahi. ʻofa fakahoko. Fāmili kae ʻumaʻā e kāingalotu hono kotoa. Pukepuke pē ho sēniti, toki vete pē ki he Pangikē Niua ke tupu. ʻOua vete. Mālō. Ke toe fakamalumalu atu pē he ngaahi fakatapu naʻe kamata mai ʻaki ʻetau kātoanga ni. ʻE tuku pē moʻoku e kiʻi faingamālie nounou ʻaupito ke ʻoatu pē ha kiʻi pōpoaki kia kimoutolu. ʻUluaki pē ʻoku ou fakamālō lahi he ʻaho ko eni. Fakalūkufua pē kiate kimoutolu hono kātoa. Mōseniolo, mālō siʻi kātaki mo tokoni. Pehē foki ki he minisitā, ʻa e hoa, siʻi kau tangataʻeiki pātele, siʻi ngaahi fofongaʻi tamai mo e ngaahi fofongaʻi faʻē ʻoku mou ʻi heni. Aʻu atu ki he fanga tokoua mo e fanga tuofāfine. Pehē foki ʻetau fānau. Tau tuku pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne toki fakaaʻu atu ʻa e ngaahi tāpuaki mo fakakakato e kiʻi fakamālō tuʻa ni kiate kimoutolu. Tau fehūfakiʻaki pē he ngāue. Tau fakatauange pē ʻe hoko e ngaahi poupou kotoa pē ʻoku mou fai, ko e meʻa ke ʻikai ke ngata pē heʻene tokoni kiate au he langa ngāue ʻoku fai, kae malava pē ʻo tokoni fakakātoa maʻa kitautolu. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu hono kātoa. ʻE Palōkia Pea, Kominio Tofoa, pea mo kimoutolu hono kātoa. Pehē foki kiate kimoutolu ʻoku mou mamata mai mei he tapa kehekehe. ʻOfa atu kiate kimoutolu, tau fehūfakiʻaki ai pē. Tuʻa ʻofa atu. Fakamālō pē kia Pātele Lakulua Kivalu. Kole pē muʻa ke fakaafeʻi muʻa e Mōseniolo Loviko Finau. Fakamolemole, fai pē ha kiʻi meʻa fakalotolahi fakaʻosi mo ha fakatuku pē ʻetau polokalama. Mālō ʻaupito. Fakamālō lahi atu. ʻOku taha pē hoku talēniti ko e lea lōloa. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakatulou atu. Pea tala mo kāpui, pea mo e kelekele ʻeiki ko eni. ʻA ia ko e ʻapi ko Falemasiva. Pātele Sione Falemaka, ʻumaʻā e ʻEiki Minisitā, pea mo hono hoa, ʻAkata, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē, ʻumaʻā e afuafu, pea mo e kau taʻahine tāupoʻou, kae ʻumaʻā e tamai pea mo e faʻē. Meʻa naʻa ku ui ko e ʻalu hake pē tāpuni ʻo maʻu mai, ʻomai foʻi tāpuni hala ke ne tāpuni e foʻi hina hala. ʻOku ou fakamālō ʻaupito kia Sosefo Vakatā, mai kiʻi faingamālie. Talu ʻeku tangutu ʻanenai, pea mo ʻeku fanongo ki hono fakamatala mo hono huʻekina ʻa e mātanga ʻa e tupuʻanga Makamimisi Vaikoniutoua. Talu ʻeku fanongo hono fakalautelau ʻa e hingoa ʻo e kau tangata. Fakalea ʻe Misa Toputapu, pātele ʻanenai, hūfekina ʻa siʻi kāinga pekia. Pea ʻoku kei aʻu mai pē ia ʻe fakaʻosiʻosi kiʻi taʻanga naʻa ku fanongo ki ai, kei huʻekina pē mo toutou ʻasi mai pē ʻa Niua Toputapu. Ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai, Ko e tupuʻanga. Ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai, ʻeku fai e manatu ʻofa. Ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai, he ko e kamataʻanga. Ko e ʻuhinga ʻeku lave ki ai, koeʻuhi ko e tupuʻanga. Pea ʻoku ou tui ʻoku makatuʻunga pehē ʻa e fiefia ʻa e haʻofanga ʻeiki ko eni, koeʻuhi ko e ongona, fanongoa, pea tau talanoa ki ai, pea ko e kamataʻanga ia. ʻAlu eni ki he māhina ʻe ono, Sinofo pea mo Langilua, fakanofo ʻa Langilua, ʻoku ou kei ui tīkoni pē au ki ai. Pea aʻu pē ia ke u talaange, ei, fakamolemole kuo ʻosi anga ki he tīkoni, kae pehē ni pē, Tīkoni Pātele Langilua. Kae ʻoua leva kuo ngalo e tīkoni, ka ke pātele ā. Ko e taimi fakalata ʻe Langilua. Ko e ʻuhinga ʻeku lave ki he ngaahi mātanga, pea mo e kakala, pea mo e kakai kuo nau muʻomuʻa atu, ne u fanongo ki ai ʻanenai he momoi ʻo e feilaulau. Ka ko kinautolu ia naʻa nau hanga ʻo fai hono namoaʻi. ʻO fanongo ki ai ki he fefine naʻa ne pehē, pea fielau, he ko e tama tuʻu he faʻē. Naʻe tā pea mei he uho ʻo e faʻē. Fanafana mai e ʻEiki Minisitā ʻanenai, siʻi sio atu kia ʻAkata fakamolemole pē. Siʻi fakatō loʻimata ʻi he taimi ko ē naʻe tā ai ʻa e faiva ʻa e fāmili. Kae fēfē? He ko e tama tuʻu he faʻē ia. Ka ko e māfana, pea mo e fiefia, he naʻa ne nofo pea mo lotu. Pea ʻoku ou tui pē ʻe Pātele ʻi he houa ko eni, ʻoua naʻa ngalo ʻiate koe ʻa e tupuʻanga. ʻOua naʻa ngalo ʻiate koe ʻa e lea naʻa ku fanongo ai, ka ko e tuʻunga fale masiva pē, ʻangoʻango, ʻoua naʻa ngalo ʻa ho hisitōlia. He naʻe makatuʻunga ʻa hoʻo pātele, pea mo ʻeku pātele, ne makatuʻunga pē ia ʻi he kiʻi loto fale pē tatau. Loto fale masiva, ka naʻe anuanu ai ʻa e lotu ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, pea ʻoku kakano e lotu he ʻaho ni. Fakaʻosi ia tuʻo lahi ʻa e lakalaka, fakaʻosi, fakaʻosi, fakaʻosi pea u fanongo, kaila ange kau tama, fakaʻosi ia. Langilua ko e fakaʻosi pē ia ʻi he kiʻi funga siteisi lekeleka pē ko ē. Ka ko ho kamataʻanga ia. Pea ko e kamataʻanga ko e fononga ai pē. Ko e lea ia naʻa ku fanongo ki ai malanga ʻa e ʻEiki ʻEpikopō. ʻAmanaki ke ʻoatu ʻa e ʻōfisi ko ia. Ka ko e ʻōfisi ia ko e foʻi hingoa pē Langilua. Ka ko e ʻōfisi pē ia naʻe ʻoatu pea mei he kiʻi loto fale ko ē naʻa ku talanoa ki ai he kamataʻanga. Ne fai ai e fanafana pea mei he kali hahapō. Naʻe fai pē ia pea mei hono, mo hono fanafanahi pē ko ē, ʻo aʻu mai ki he kaliloa, pea aʻu mai ki he ʻaho ni, pea te u pehē, Pātele, ke tangata lahi he ʻaho ni. Ka naʻa ke tangata lahi, ne kamata pē ia pea mei he kali hahapō. ʻO aʻu mai ai, fononga mai, aʻu mai ki he kaliloa, pea ʻoua naʻa ngalo ia. Tuku ke kei fanafana meʻa pē ʻa e leʻo ko ia, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻo aʻu ki he mate. ʻOku ʻikai ke fakaʻosi ʻa ʻeta ngāue ʻa taua ha taimi. Ko ʻeta ngāue, ko e fua kolosi ʻa ē naʻa ku fanongo ki ai. Ko e fua kolosi, pea fua pē, fua pē. Mālōlō pē, tuʻu pē, fua pē. Pea ko ia ai fāmili ʻi he ʻaho ni, ke u fakaʻosi ki ai ʻeku talanoa. Fanongo ki he sēniti lahi ko eni, fiefia ʻaupito pea ʻoku ou fakamālō atu hoʻomou ʻofa ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko e fakaʻeke ia naʻe fai ʻe he fai nusipepa kia Pātele Sio ʻa ia kuo ne mamaʻo atu. Pātele Sio, hā e meʻa ʻoku ke fiefia lahi taha ai ʻi hoʻo moʻui fakafaifekau? Pea ko e tali ia naʻe fai ʻe Pātele Sio, ʻoku taimi fiefia taha e ʻaho ko ē naʻe fakanofo pātele ai au. Fēfē taimi ko ē ʻoku ke mamahi taha ai? Talaange leva Pātele Sio, ʻaho pē ko ē naʻe fakanofo pātele ai au. Pea fie ʻilo ai ʻa e faiongoongo pea ne ʻeke ki ai, Pātele Sio, ʻikai ke liliu hoʻo tali? Ka meʻa leva Pātele Sio, talaange, ko hotau ʻulungaanga fakafonua, hili pē heʻetau hanga fakanofo haʻatau tamasiʻi ki he lakanga pātele, pea ʻoku tau ʻave ʻe tautolu e pātele ʻo tuku ki langi. Faingataʻa ia kiate au ke u ngāue pea mo e kāingalotu he ʻoku hanga ʻe he fāmili ʻo teke au ke u nofo pē ʻi langi, ke u ofi ai ki he langi. Langilua, ko e pole ia. Hifo ki māmani, pea tui Sēsū e masiva. ʻA e kakai ko ē ʻa eni ʻoku nau ʻomi ʻa e fiefia he ʻaho ni, ke ke teke ʻa e langi ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki pea maʻa kinautolu. He kapau he ʻikai, te ta nofo pē taua he langi. Pea ngalo ai ʻa e misiona naʻe meʻa ki ai e ʻEiki Kātinali ʻaho e fakanofo. Talanoa ki ai ʻa Paula, ko e ui ki ha ʻevangeliō ke ta hopo atu ki tuʻa, pea mei he matapā. Pea mei he matapā ki he matapā ʻo e masiva, kae lava ke ta fakatokangaʻi e kakano ʻa e folofola, ʻa ia naʻe tanumaki he loto fale ʻo e fāmili pea mei ʻapi. ʻOku ou ʻofa lahi atu Langilua, ʻEpeli, ʻofa lahi atu kia kimoua ʻaho ni. ʻOua leva te mou ʻeke mai pe ko fē feituʻu te mou hiki ki ai. Tau kiʻi nofonofo atu pē. ʻOi ko ʻene pehē ko ē ʻoku ou fakamālō lahi atu, ʻa te Falakiko, fanga tokoua pātele, ʻoku siʻi fakaʻofaʻia ia Mahe ʻoku ou fanafana, ʻa taha talitali ʻa Mahe naʻa hopo tō mai ki mui ki hē. Kapau naʻe kiʻi lahilahi e havili tō. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, ʻoku ou leveleva e malanga kau tatau atu. Tuʻa ʻofa ʻi ai. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau tala fakataha pē, kae tau tuku kolōlia ki he ʻOtua, ʻetau ikuna, ko e fiefia ʻo e ʻaho ko eni. Kolōlia, tau lau fakataha pē, kolōlia ki he Tamai mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, tauange ke hangē ko hono kolōlia ʻi muʻa, kolōlia ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho kotoa pē ʻo taʻengata. Tauange ke ʻafio ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tauange ke hifo mai kiate kimoutolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi ko e Tamai, e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa lahi atu. Ko e meʻa lava kakato ia ʻa e konga hono ua ʻo e ouau ʻuluaki misa ʻo Pātele Langilua Kivalu naʻe fakahoko ʻi he hoʻapongipongi ʻaho ni ʻi he falelotu Malia Tupu ʻImakulata. Pea ko ʻene kakato eni e konga fakaʻosi naʻe fakahoko ia ki he holo fale masiva ʻi Taelulu ʻi Haveluloto. ʻA ia tauange naʻe aʻu tonu atu pea mo tau kau, mo tau ʻinasi fakataha ʻi he fiefia mo e mavava ʻa e loto ʻo e taha kotoa ʻo e kāingalotu pea pehē ki he fāmili koeʻuhi ko e lava fakahoko kakato ʻa e ouau ka hono kātoangaʻi ʻo e ʻuluaki misa mo e ouau fakanofo pātele ʻo Langilua Kivalu. Fakamālō ai pē kia ʻAkata Kivalu pea pehē ki he toenga ʻo e fāmili koeʻuhi ko e fakafaingamālie lava ʻo fakaaʻu atu ʻi he letiō ʻia Neuhuna pea pehē ki he Facebook ʻi he efiafi ni ʻa ʻetau ouau konga hono ua ʻo ʻetau ʻuluaki misa fakanofo pātele. Fakafofongaʻi atu ʻa e kau fakahoko fatongia mei he holo fale masiva, faitā Facebook, Pita Takafua, ʻAlepate Kisina, Tupou Lea, Fuatalevu Tuʻufua mei he letiō, Lisiate Talatohi. Ka tau foki hē ki ʻIkilani, ʻi he hoko atu ʻetau ngaahi polokalama, ko au ʻIlaisiane, mālō ʻaupito.